Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay ch'askachaw p'unchaypi mañariykichisman qankunata chimparimunaykichista qhepakunaykichista kay canalpi imarayku kunan p'unchay qhawarikusun iskay takiy runasta paykuna kashanku Yarid LHS nisqa paykuna takirenqanku munakuqkuna nisqata chayta uyarisun qhawarisun. Imarayku kay qhelqesqa Valentina Guzmán nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chantapis qankuna yachankichisña kay Yarid kashan kay Bolivia suyumanta chayraykus mañariman runa masis niyta qhelqarimunankuta tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta. Chayman hina pichus rejsin kay takiy runa LHS nisqa nimunkuman maymantachus kasqanta. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo a dos artistas, ellos son Yarid LHS. Yarid es boliviano, LHS no sé si también es boliviano o es de otro país. Estos dos artistas nos van a interpretar la canción Amantes, en quechua Munakuqkuna. Esta canción vamos a escuchar y ver a petición de la suscriptora Valentina Guzmán. ¿De qué se tratará la canción Amantes? Es muy amplio esa palabra. Pero, como siempre, es lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta imachus rikch'arisonqachis chayman hina qhelqarimuychis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Oh, amantes, munakuqkuna. Ah, el sonido, la melodía ya invita a moverse. Controla y sé que a ti también. Los party, la joda, los tragos nos quitan las horas y no estamos al 100. Recordándote de ayer que no estaba perdido, donde tenía mis cinco sentidos y mi corazón no estaba partido, pero siempre termino en lo mismo. Quiero que te des cuenta que lo de nosotros ya no es como va. Ayer con la artista Grecia Gom escuchamos Confiesa, ¿no? Y aquí está confesando que ya no es lo mismo. Qué difícil es, el amor. Pero yo lo que puedo decir es, si una persona es tan valiente para decir te amo, también tiene que ser valiente para escuchar la respuesta de la otra persona, ya sea positivo o negativo. Si es positivo, pues feliz. Si es negativo, también hay que saber aceptarlo. Qué difícil, Vamos a seguir escuchando y según eso comentaré. También les pido que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de ustedes. Así es que también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqtamasis, qayna uyarirqanchis kay takiy runa Grecia Gom nisqata pay rimari nin, rimari munakuwankichus manachus nispa. Kunan kay takiypitaq qhari rimarin nin manaña kikinchu munakuyninchis nin. Ay, chayraykus noqa nini runasqa yachananchis tiyan niyta uj runata o uj warmita uj qharita munakuyki nin. Ichapis qankunata munakusunkichisman, ichapis mana. Chayman hina qankuna yachanaykichis tiyan hap'ikuyta nisqata. Ichapis nisunkichisman munakuyki, ari, ay, kusisqa kanchis. Ichapis ninman mana munakuykichu. Chaytaqa hap'inanchis tiyan y tukukunan tiyan, chayman hina waj runata munakusunman. Kaypitaq nin, kay manaña kikinchu tukukunman nin, ancha llaki. Uyarinallapuni chayman hina nisqaykichis. Chantapis mañariykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi tukuy laya takiykunas karisan qankunapaq qhawarikunaykichispaq uyarinaykichis. Chayman hina ima takiy runatachus Mañariy, qhawariy, munankichis chayta mañamuychis noqa apamunaypaj. Kunan uyarinallapuniya. Que se apagó la chispa, baby, ya no somos esos dos amantes que se comían a besos, te confieso que sigo guardando todos los recuerdos de cuando fuimos eso que la luna vio tan inseparables. Ey, dímelo, acaso ya no somos nada. No te veo, pero sigo pensando en tu piel. Dolido, aferrándome a la nada. Tal vez yo ya no merezca llorar otra vez. Y recordé cuando te comí a besos. Lo ni más sabe, me lo merezco. Me llama el phone, no, no contesto. Sigue mintiendo, baby, ya no le deseo. Y yo que pensaba que daba pa' más. Dejaste rato mi signo vital. Siempre que beba te voy a llamar. Siempre que llame te voy a decir que te extraño. Nena, me hace daño saludarnos sin decir te amo. Uf. La canción está buena, buena para bailar, para alegrarse, aunque la letra es tristona, pero es un ritmo alegre que va a gustar a todas aquellas personas que están pasando por este proceso de que ya no es lo mismo. Yo puedo entender a una persona que diga ya no es lo mismo cuando realmente ya no quiere estar con esa persona, sin que haya conocido a otra tercera persona. Puede enfriarse el amor. El amor tiene fecha de caducidad. ¿Por qué les digo eso? Porque una persona decide cuándo amar, cuando empieza a sentir sentimientos. También decide terminar cuando tiene otros sentimientos. Sentimientos de desamor, que ya no está contento con esa persona, con lo que hace, o con lo que dice, o cómo se viste. Muchas cosas influyen para que una persona decida ya no estar con esa persona. Pero siempre están los recuerdos de cómo vivieron esa relación, recuerdos de cómo se regalaban fotos y tantas otras cosas, que por esos recuerdos a veces quieren volver, por esos segundos de felicidad quieren volver a tener otra relación. Para mí no sería bueno, no sé si para ustedes, porque para mí ya se convertiría en una relación tóxica que ya no hay respeto, porque el respeto ya murió en el momento que se dice ya no es lo mismo, ahí ya el respeto murió. Eso es lo que opino. Así es que, ¿qué dicen ustedes? Opinen. También les pido que vayan viendo los vídeos de principio a fin, levanten su manito, den me gusta, comenten y compartan, y así me ayudan a crecer en este canal, y también les dejo el link de PayPal para que ustedes puedan hacer sus donaciones. Alguna llaqta más es uyarisabankichis. Kay takiqa ancha cosa tusurinapaj, kusirikunapaj imarayku ukhunchis kusikun uyarispa takiyta. Imachus mana cosa nimusqan, Ancha llaki. Imarayku. Uj warmi, uj qharita ninman munakuyki, uj qhari warmiman ninman. Qallarikun munakuy, chantapis tiyan tukukuynin. Maypichus uj warmi, uj qhari nin, uj warmita, uj qharita munakuyki chaypi qallarin. Qallarin imarayku kay son ukhupi umanpi t'ukurin payllapipuni chayraykus qallarin. Tukukuntaq maypi kay umanpi t'ukurispa ichapis nin mana kay warmi qhella, kay qhari qhella, mana munanichu kay ruwasqanta chayraykus tukukusan sonqonpitaq manaña munaykanchu chayraykus tukukun. Chayraykus qankuna riqsinaykichis tiyan sumaqta pi runawanchus kay munankichis chayta. Pi warmiwan tukuy ima riqsinaykichis tiyan. Maypichus uj runa nin kaypi tukukun, qankuna yachanaykichis tiyan hap'ikuyta chay tukuyta, chay tukukuyta. Chayman hina ñawpaqman rinkichis. Wakinkuna mana ñawpaqman riy munankuchu, wakinkuna yuyarinku imaynatachus kawsakurqanku, imatachus ruwarqanku, llimp'ikunas qhawarispa yuyarinku, Imaynatachus ukhusnin t'ojpirakorqanku chaytapis yuyarikun. Chayman jina kutimunanku. Noqapaj mana chay sumajchu. Noqapaj tukukunan tiyan. Kutinkuman chayrí mana sumaj kawsaychu kanqa, imarayku uj celoseakonqa, uj wasancharpanqa, uj tukuy ima kanqa. Chayraykus noqapaj mana kusachu. Qankuna yachanaykichis tiyan, ichapis uj runa, uj warmi jamunman, manaña munakuykichu, ya t'akanaqakuna, t'akanaqakuna, ni pi chejnikunanpaj, ni pi nima nima sajra munayta munanmanchu ni pipaj. Chaypi tukukunan tiyan. Chayllani rima, chantapis mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay videosta, kay canal tiyan qallarikusqanmanta hasta tukukunankama munani nispa qomuychis, qhelqarimuychis, chaskikamuychis, chantapis k'aytuta jina saqesani PayPalman qankuna munasqaykichis churanaykichispaj. Kunan uyarinallapuni ¿eh? Quiero que te des cuenta que lo de nosotros ya no es como antes. Que se apagó la chispa, baby, ya no somos esos dos amantes. Quise conmigo un beso, te confieso que sigo guardando todos los recuerdos de cuando fuimos y eso que la luna vio tan inseparables. Tus besos se los doy a otra y me duele cuando le quito la ropa. De tus ojitos caen gotas, pero a mí ya no me toma por idiota. Sí, dijimos hasta viejitos, darnos más besitos. Tú sabes, siempre fuiste mi lugar favorito. Como dice la canción, hasta estar viejitos, darnos besitos. Muchas personas, creo que todos hemos dicho eso en el momento que nos hemos enamorado por primera vez. ¿Se han preguntado por qué no lo han cumplido? Porque el amor tiene fecha de caducidad, porque el amor es una decisión, una decisión de aguantar a una persona, sus defectos, sus virtudes, su todo. Si no están dispuestos a aguantar eso, no va a haber un amor que perdure hasta que sean viejitos. Y si ustedes están dispuestos a tener un compañero de vida, que es eso, porque el amor se irá poco a poco con los años, acabándose, pero el sentir querer tener un compañero de vida es muy diferente. Seguirás amando, pero ya no con esa intensidad, porque tu cuerpo mismo ya no va a ser joven, ya va a ser de una persona cansada, mayor. Solamente vas a querer a tu pareja, agarrarle la mano, ya no hacer cosas. Eso es amor. Pero no sé ustedes qué concepto tienen del amor. Por eso es una decisión. Muchos se dejan llevar por la apariencia o por lo que tienen. El mundo da vueltas, como también da vueltas las circunstancias, las situaciones de esa persona. Porque no siempre vamos a vivir en un solo lugar. Cambia todo en general. ¿Qué quiere ser? ¿Qué quiere estudiar? ¿Qué es lo que desea? ¿Cuál es su meta? Todo eso hace que cambie la persona. Y en ese cambio tiene que decidir seguir estando con la misma persona o no. Las situaciones, las circunstancias, todo hace que decida el para siempre o terminar. No sé si me he explicado bien, pero ahí yo les voy soltando lo que pienso. También quiero enviar saludos a todas las personas que se suscriben al canal, a todas aquellas personas que me mandan mensajitos, a aquellas personas que sugieren canciones y a todos aquellos que por primera vez me están viendo. A todos ustedes un gran saludo y sean bienvenidos y un apretón de manos. Vamos a continuar. Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis. Kay munakuy ancha llakiyniyuq noqapaqqa, nini, kay kawsayqa munakuyniyuq kananpaqqa noqanchis yachananchis tiyan chijllayta. Noqanchis chijllasun chay hanaq pachakama kananpaq kay munakuyqa. Ichapis mana kanmanchu hina, imarayku? Tukuy qallarinchis munakuywan. Chaypi nerqanchis, Janaj pachakama munakusqayki tukukunankama kay. Kunan qankuna t'ukurinkichis, chay runawanchu kashankichis? Manachari, waj runawan kashankichis. Imarayku kawsayninchisqa imatachus ruwanchis, maymanchus rinchis chayqa waj jina t'ukuchiwanchis. Chayman jinataj noqanchis ninchis kay runawan, kay runallawanpuni kasaj, ichapis kay mana runawan kasajchu, tukuchisaj munakuyta nispa. Chayman jina tukuy imata chijllanchis, ruwanchis. Mana kikinchu. Chayraykus nini, imatachus munasqanchista noqanchis yachananchis tiyan chijllachay. Chayman jinataj purinchis kay kawsayninchiswan. Mana chijllanchis chayqa, ichapis kasunman pitachus nerqanchis munakuyki nisqa mayk'ajchus qallarerqanchis munakuywan chaywan. Chayllani riman, qankuna imatachus nimunkichis nimuycha. Chantapis apachimunani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makiyta, pichus qhelqarikamunku kay canalman, pichus chaskikamunku chaykunapaj tukuypaj. Uj jatun napaykuna kachun, allin p'unchay kachun, kunan uyarinallapuni. Cuando tenía mis 5 sentidos y mi cora no estaba partido, pero siempre termino en lo mismo. Quiero que te des cuenta que lo de nosotros ya no es como antes, que se apagó la chispa, baby, ya no somos esos dos amantes. ¡Qué dolor! Que se comían a besos, te confieso que sigo guardando todos los recuerdos de cuando fuimos eso que la luna vio tan inseparable. Cámara, acción y cumbia. Yeah, yeah, yeah. Para vos, para vos, para vos. Ella no quiere rosas, quiere que una cumbia de las peligrosas, mi amor. Cumbia de las peligrosas y los peligrosos. Ay, todos hemos pasado por la juventud loca, como se puede decir, pero todos hemos sabido elegir en un momento. Y aquellos jóvenes que están empezando a vivir la vida y el amor, lo único que les puedo decir, no pierdan su tiempo haciendo estupideces, porque el amor está en todo momento de nuestras vidas. La discoteca, la diversión, los cumpleaños, las fiestas, está en todas las etapas de nuestras vidas. Eso no se termina. Lo que se termina es nuestra juventud y el tiempo que podíamos invertir para hacer algo prioritario para nuestras vidas, como una profesión, por ejemplo, o como lograr algo grande en familia y tantas otras cosas. Así es que yo voy soltando mis ideas y ustedes también pueden soltar aquí mediante los mensajes, escribir todo lo que ustedes quieran, siempre dentro del respeto. Y también voy a dejar el link del canal de Yarid. No sé el otro artista de qué país es, también si es boliviano, pues comenten, para que ustedes vayan a su canal a suscribirse y a comentar y a todo, y compartir con todas sus redes sociales. No se olviden dar me gusta, así vamos a seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqtaman si suyariwankichis kay ñunusqayta. Nini, tukuy kay kawsaypi munakuyta riqsinchis. Chayman hinataq riqsinchis raymista, chayman hinataq uqyayta, chayman hinataq tusuyta. Chayqa mana tukukunchu, ni munakuy mana tukukunchu. Kay kawsayninchispi kallanpuni chayqa, imachus tukukun, watanchis. Sumaq watayninchis kasan lluqallitamanta hasta sipaj, chay tukukun. Chaytaqa mana chinkachinaykichishchu tiyan qankuna sipas warmis, sipas qharis. Chaytaqa qankuna qhawarinaykichis tiyan imatachus ruway munankichis chay kawsayniykichiswan. Noqa niyman qankuna chay kawsayniykichiswan yachay wasiman riychis, profesionales kaychis. Chayman hinaqa munakuy, raymis, tukuy imas kanqa. Chayqa mana tukukunchu. Chantapis nini k'aytuta hina saqesqa kay takiy runamanta qankuna qhawarimunaykichis canalninta, qhelqakamuychis, chaskikamuychis, Munani nispa qomuychis, chayman hina yanapasun. Kunan uyarinallapuni imapichus tukukonqa, waj videopi tinkusun. Ey, soñando despiertos. Bolivia y Perú en la casa. Anda, sé que de Perú Hey, es bro. L-A-H, Que la va a romper muy pronto. L-H-S. Muchas gracias. Bueno, y nos hemos enterado, es de Perú. Así es que, hermanos peruanos, aquí un artista peruano con un artista boliviano haciendo música para ustedes. La música no tiene fronteras, como siempre he dicho, no entiende de idiomas, no entiende de nada, simplemente nos llega, simplemente hay que entenderlo. Esta canción, para mí, es para bailarla, para divertirse, pero no para hacer lo mismo que dice en la canción. No vuelvan a cometer los mismos errores, no sean necios, como se puede decir, sean un poquito más valientes. ¿Valientes para qué? Para volver a amar. Qankunapis llaqtamasis uyariwankichisña, Kay takiy runa kasqa Perumanta. Iskay suyus tantakunku uj takiy ruwanankupaq, kusikunanchispaq, tusunanchispaq, chayllapaq. Ama ruwaychischu imatachus nishan takiypi. Imarayku, ujta urmanchisman, iskay kinsata mana. Chayqa t'uru umasmanta, sunsusmanta, chayqa sunsurayku urman iskay kutita, kinsa kutita ninchis, ¿sí? Mana, ujllata urmana tiyan. Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachiwaq videopi tinkusun.